Assalamualaikum. Ini bahan-bahan yang kita gunakan buat konektor masker serut. Ada tali satin kurang lebih 60 cm, ada stopper bening warna putih yang panjang, kemudian ada paku mati 1 buah dan paku 9 ada beberapa buah, ada penjepit tali 1 pasang, ada ring 2 biji 2 buah, kemudian ada kokot udang 2 buah juga atau 1 pasang, dan ada kristal ceko 6 mm warna hitam dan bening ada 4, dan ada mutiara sintetis. Oke, itu bahan-bahan yang kita gunakan. Alat yang kita gunakan itu ada tang. Pertama kita buat bandulannya menggunakan paku mati dengan memasukkan mutiara sintetis dan 1 buah kristal ceko hitam. Kemudian ujungnya kita tekukan seperti pada video ya teman-teman. Nah, seperti itu. Kemudian kita lakukan untuk memasukkan tali satinnya, karena dia untuk bandulan ya teman-teman. Nah, ujung tali satinnya kita masukkan ke stoppernya, kita tekan dulu baru kita masukkan. Nah, kita tekan baru kita masukkan ya teman-teman. Nah, seperti itu. Kemudian kita tarik, lanjut ujung-ujungnya kita jepit dengan penjepit tali seperti itu. Ya, dan yang satu lagi seperti itu juga kita buat. Buat teman yang baru berkunjung di channel kami Ria, tolong subscribe, like, komen, dan share sebanyak-banyaknya ya. Terima kasih. Nah, jadinya seperti itu ya teman-teman. Kemudian kita masukkan paku 9-nya, kita buka bagian ujungnya. Kemudian kita masukkan dan kita tutup kembali. Isi dengan 2 buah kristal ceko yang hitam. Lanjut kita isi kembali dengan paku 9-nya, kita tutup. Kemudian kita isi 1 ceko hitam, kemudian ceko bening, dan ceko hitam kembali, ada 3 buah ya. Lanjut lagi dengan memasukkan ceko hitam 2 buah, jadi selang-seling ya teman-teman. Oh iya, jangan lupa tekan tanda loncengnya ya teman, karena dengan menekan tanda lonceng teman-teman akan mendapatkan notifikasi dari kami untuk mengetahui video-video yang terbaru. Kembali kita masukkan lagi ceko hitam, bening, dan hitam.
terakhir kita masukkan ceko hitam 2 buah. Jadi udah selang-seling ya teman-teman. 23 2 3 2. Seperti itu ya teman-teman. Yang sebelah kanan juga nanti diisi seperti itu, dibuat seperti itu. Nah, lanjut kita pemasangan kokotnya, kokot udang dengan menggunakan ring. Nah, usahakan ringnya itu dibuat-buat agar tidak mudah lepas. Nah, seperti itu teman-teman. Jadi untuk yang satunya lagi kita pasang seperti itu juga. Nah, sama. Dan hasilnya nah seperti ini dia. Kanan kiri sudah sama. Dan ini panjangnya udah sama. Ini pasang kokot udangnya. Itu ada serutannya, jadi kita mau panjang mau pendek bisa. Ada bandulnya. Oke teman-teman, sudah selesai. Semoga bermanfaat cara buat konektor simpelnya. Assalamualaikum.